Kepada warga Pos 62, Like, gerak. Sare, gerak. Subrek, gerak. Kalau belum subrek, kagak turun-turun di tangan. Kek, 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 kek. Sekarang bener-bener sepi HP gua. Paling kalau bunyi cuma notifikasi TikTok doang sama belajar. Udahlah. Bah, sendirian saja kau Jali. Seperti capung lupa cebok. Eh, Mang Maung. Ngapa, Mang? Ini uang sewa yang aku janjikan. Oke, thank you. Eh, Jali, daripada kau bingung, mending kau masak air sana. Seduh kopi. Gila, ada aja ya orang lagi mager. Eh, dia. Alamak, aku ini tamu. Hormatilah aku. Iya, ya. Buset ya, kata gua lagi nonton apaan kali? Serius banget. Eh, dia nyelot. Bah, berisik kali kau. Aku lagi fokus ini melihat perkalian si kakek. Masih ada aja ya yang main aki-aki sambil geledek. Astaga Dragon. Lagi, lagi, lagi. Terus, terus. Ah, kena kau bujang enam. Lumayan, JP di luar. Ya, jadinya gua nemenin dia main selot ya. Udahlah. Tapi resep juga sih. Eh, Jali, kau lapar tidak? Lapar, Mang. Tadi gua kondangan, malu gua nyedok nasinya. Jadi kagak makan gua. Ya sudah, ini aku transfer untuk beli nasi uduk. Sekalian aku juga ya, buat makan di rumah. Sebentar, aku transfer dulu. Itu sudah masuk. Buset, banyak amat ini beli nasi uduk sampai gope. Itu sisanya untuk kau. Siapa tahu kau ingin senja, sepin-sepin manja. Gugah, kerajinan. Ya sudah, beli sana. Yaudah, tungguin. Nih, Mang, nasinya. Oh iya, sebentar, Meng. Lagi seru nih. Udah, pegang dulu, Meng. Dia lagi bertarung itu sama naga emas. Alamak, lagi, lagi, lagi. Satu lagi. Ah, kena kau. Akhirnya dapat skater juga. Ayo kita saksikan bersama-sama. Ah, satu lagi, satu lagi. Alamak, kenapa biji dua yang keluar? Wah, tungtung, Mang, tungtung. Wah, benar Li, tutup pecah. Lumayan, menang besar Li. Wah, iya, ramai juga ya. Nah, satu garis pecah tuh. Wah, bacot Li, bacot. Wah, amal Li, amal. Buset, menang luar biasa, Mang. Emang lagi dikasih menang aja nih lu, Mang. Ntar juga disedot lagi lu sedia-adianya. Ah, berisik kali kau. Mau ku bagi tidak kau? Lah, mau, Mang. Kapan lagi kagak mengapain dibagi duit? Hihi. Ya sudah, jangan munafik kau. Ini untuk kau, Jali. Buset dah, kebanyakan, Mang. Yang tadi aja belum gua apa-apain. Sudah, anggap saja uang sewa akun keramat. Nih, untuk kau Jenderal Tuyul. Kagak mengapa dah, saya dikata Jenderal Tuyul. Yang penting cuan. Ya sudah, aku pamit dulu, Li. Sudah lama aku tidak ke Oyo. Permisi. Ya, Mang, makasih ya. Bukan main dah, megang duit langsung ke Oyo. Ya udah, gue balik juga ya, Li. Sono merad, bebe Meng, sama duit gituan. Ntar kemakan sama anak bini lu lagi. Waduh, iya juga ya. Terus gue gimana ini? Udah lu puter lagi, Meng. Gua aja pengen gua puter lagi nih. Habisnya buat apaan gua? Duit haram. Wah, bener juga lu, Li. Ayo udah, kita satukan kekuatan. Yaudah sini modal lu, kirim ke gua semua. Kita kolab. Nih, Li. Wah, mau kemana lu, Li? Beli nasi uduk buat Mang Maung. Mang Maung, dia lagi main di rumah lu, Li. Iya, lagi bertarung sama kakek Zeus dia di rumah gua. Iya lah, masih aja main gituan ya. Ntar juga belangsak. Tapi lagi JP dia, Meng. Ini gua dibagi gope sama dia. Serius lu? Yaudah, kalian gua Li nasi uduk. Duit gituan jadi makan sendiri, Li. Ntar perut lu mules 7 hari 7 siang lu. Lu aja nih yang beli, gua upahin 200. Serius lu? Serius lah, mau kagak lu? Lah, mau lah. Kapan lagi perut kenyang dapat duit? Sini, gua yang jalan. Nih gua TF. Tuh, udah masuk tuh. Oke, thank you. Yaudah, gua tungguin di rumah ya. Oke, 86. Bah, mana nasi uduknya? Cipeng yang beli, Mang. Kok kagak main lagi lu? Rungkat, Mang. Ah, akunku sudah aku pakai semua. Kira-kira kau masih punya akun tidak? Banyak, Mang. Tapi udah kagak pernah gua mainin. Ada kali 5 tahun. Alamak, akun keramat itu. Ya sudah, sini aku isi ulang. Ya, anggot lagi aja nih, Mang, gua. Romanya. Semua tergantung iman masing-masing, Li. Mana sini? DP-nya berapa ini? Ketik saja 500. Setelah itu kasih barcode-nya. Oh, lewat QRIS. Iyalah, sudah cepat. Mumpung masih ada sisa yang tadi. Nih, Mang. Ya, Meng. Habis, Meng. Eh, jadi penasaran gua. Iya, tahu begitu mah, gue beliin rokok dulu tadi. Ya, bini gue nelpon, Li. Buset, udah jam 3 pagi, Li. Jam 3. Jam berapa, Meng? Ya, kagak dagang somai dah gua. Wah, gini belum tidur. Aduh, aduh. Ya, dikunciin pintu ini mah gua. Aduh, ya, lah. Li, Zali, udah kebanyakan duit lo, kagak mau dagang. Li, Zali, Eh, dah. Ngapa sih, Mang? ngapa-ngapa, pala lu bau sampah. Kagak lihat lo, udah jam berapa ini? Astaga, Dragon. Sorry, Mang. Gua ketiduran. Ketiduran mata lu sobek. Kesiangan ini lo medeg. Aduh, libur dulu dah, Mang. Lah, gua sih oke-oke aja, Li. Yang penting punya duit. Ya udah gampang. Jangan gampang-gampang doang lo, medeg. Iya. Nih, Nah, kalau begini kan sama-sama enak. Kerja libur, punya duit. Yaudah, gua lanjut tidur dulu ya. Ntar dulu, Li. Gua mau nanya ini sama lo. Nanya apaan sih? Eh, dia. Lo masih galau, Li? Sampai 3 kali kagak buka somai. Yelah, kagak. Udah tenang. Udah, gua masih ngantuk. Ya ilah, gue udah tebak, Li. Bye-bye, Li, salah jalan. Entah gara-gara gak bisa move on, gila lagi lo. Li, Jali, mana orangnya nih ya? Li, Jali, Eh, apaan lagi sih? Li, Cimeng ada itu di rumah lo. Kagak. Lah, katanya semalam sama lo di sini. Iya, semalam dia sama gua. Tapi abis itu dia pulang. Lah, dia kagak pulang, Li. Tahu dia, gua gak tahu. Eh, ya udah deh. Yaudah, gua masuk dulu. Awas aja lu, Cimeng. Kalau pulang, gua cakar-cakar muka lu. Astagfirullah, kambing aneh beranak orang. Tapi kayak aneh kenal dah. Wah, Cimeng, Meng, Meng. Wah, waduh, gue di mana ini? Astaga Dragon, kok saya ada di kandang kambing mana aja sih? Justru aneh yang mau nanya, ente ngapain tidur di sini? Ente mau nyulik kambing aneh ya? Enak aja. Justru saya bingung mana aja. Semalam saya tidur di musola. Kok tiba-tiba ada di kandang kambing sih? Di musola. Wah, jangan-jangan ente dipindahin jin ifrit, Meng. Makanya kalau habis maksiat atau punya hadas, kagak boleh, Meng, tidur di rumah Allah. Wah, gara-gara main slot ini, gue dipindahin jin. Ya udah, saya pulang aja mana aja. Ya udah, hati-hati, Meng. Kalau betah, balik lagi, Meng, tidur di sini. Wah, kak, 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 kak. Gugah. Aduh, gara-gara slot, gua jadi kagak dagang ini. Udahlah, rugi. Bah, kebetulan ada kau Li. Yelah, dia lagi aja. Lu habis dari mana, Mang? Aku baru pulang dari Oyo, Li. Oh iya, bantu aku habiskan ini, Li. Apaan itu? Temulawak, Mang. Alamak, norak kali kau ubah. Ini tuh tangkur, Li. Tapi sekarang sudah ganti jadi kawa-kawa. Ya, mabuk ya. Mabuk kalau minum banyak. Tapi kalau sedikit tidak, Li. Paling muyung sedikit. Ya buset, segala muyung dikata. Kagak, Mang, ah. Ah, mana macam pula kau, Li. Aku tahu kau sedang galau. Cobalah sedikit, biar galaumu tidak begitu perih. Ya, emang bisa hilang apa kalau lagi galau kena alkohol? Makanya kau coba dulu, biar kau tahu, bah. Lah, lu ngapa, Meng? Gara-gara semalam gua gak pulang, abis gua dicakar sama bini gua. Kak. Kayak kucing garong main nyakar. Lema kau, Meng. Masa sama istri kecil begitu kalah? Gimana kagak mau kalah? Baru saya bentak dikit nangis. Aduh, ngebet-bet lagi cakarannya. Sudah. Sini ikut minum bersamaku, Meng. Biar perihnya hilang. Wah, boleh tuh, Mang. Buat ngilangin kesel. Eh, buset. Emang kesel bisa hilang juga, Meng, kalau minum gituan? Setidaknya kita bisa lupain sejenak masalah hidup kita, Li. Goro lu. Ini tarik dulu, Bah. Nanti kalau kurang biar aku tambah lagi. Oke, siap. Eh, kalau emang dengan cara ini gue bisa lupain Siska, boleh deh. Ini untuk kau, Li. Iya, Mang. Abok lagi, abok lagi. Ah. Astagfirullah. Ada apa ini, Jali? Hah? Siapa lah? Parah lu, Li. Sama Pak Ustadz kagak kenal. Eh, Pak Ustadz. Salim, Pak Ustadz. Sudah kuduga. Kalian mabuk kan? Kagak, Tad. Kita kagak mabuk kan, Ming? Mabok, Li. Kagak, Peol. Ini buktinya gua selalu-selalu aja tuh. Alamak, sudah ku bilang, janganlah kau ikut bertempur, Butet. Habislah kau dimakan cacing tanah. Sungguh berdosa. Baiklah, akan saya tunjukkan cara terbaik untuk menyadarkan kalian. Lah, mau kemana, Tat? Cemen dia, Meng. Kagak mau nongkrong sama setan. Setan-setan amat. Lih, muka gua ganteng kagak, Lih? Ganteng, Meng. Kalau kagak dilihat. Rasaan ini, rasaan itu. Alamak, kapan oleng, Kapten? Wah, hujan, Meng. Hujan, Meng. Ah, ternyata di sini dari kemarin kagak pulang-pulang. Bang, Bang, Bang Cimeng, bangun, Bang. Iya, Ayang. Kita nikmati hari ini dengan bercocok tanam. Pulang kagak lo? Udah, hajar aja, Meng. Mumpung murah. Tenang aja, Li. Ayo, Neng, kita ke kamar. Abang udah birahi nih. Oh, oke kalau begini. Makan tuh. Apaan ini? Kok rasanya kayak coklat basi ya? Udah tua kali Helsinya ya, Meng. Jadi rasa susunya kayak basi-basi dikit. Tapi suaranya kayak kagak asing ya. Lah, emang begitu semua, Li. Suaranya kasar-kasar, makanya murah. Buset. Pulang kagak lo? Aduh. Pulang kagak lo? Cepetan. Iya, Mah. Ampun, Mah. Ampun. Berani-beraninya ya, Mama dibilang Elsie. Secantik-cantiknya Elsie, lebih enakan Mama lah. Iya, Mah. Ampun, Mah. Ayo pulang cepetan. Au, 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 au. Aduh, aduh. Kenapa gue jadi begini ya? Gara-gara cinta doang. Gara-gara Bang Maung ini, gue jadi berantakan. Udah, Li, main-mainnya. Main-main apaan, Mang? Cuma gara-gara patah hati, warung 3 hari kagak buka-buka. Manusia macam apa lu, Li? Kagak enak kan, Mang? Kalau kerja hati gelisah aja. Persetan dengan cinta. Kita laki-laki, Li. Pantang patah hati. Jatuh cinta boleh, tapi jangan berlebihan. Karena sesuatu yang berlebihan kagak baik kalau kata Ustadz Komal. Iya, maaf, Mang. Kayak lebaran lu minta maaf mulu. Udah sini kunci warung. Gua aja yang jualan sendiri. Kalau nungguin lu kagak kerja-kerja gua. Emang kagak apa-apa, Mang? Udah sini kuncinya. Iya nih. Kalau besok lu masih begini-begini aja, gua resign jadi anak buah lu. Kagak mau gua punya bos lemah begini. Camkan itu. Lah, ngapa nih? Pagi-pagi udah ribut aja lu berdua. Kayak sontol dan mongol. Azali nih Mang, Zali. Masa cuma gara-gara sakit hati warung sampai nutup 3 hari? Bener lih, apa yang dikatakan Sungkem? Iya, Mang. Lu kan tahu, gua kalau jatuh cinta jatuh banget. Leh, leh, lu kan tahu jatuh sakit. Cinta boleh-boleh aja lih, tapi jangan berlebihan. Tadi saya udah ngomong begitu, Mang. Jangan nyontek lah, Mang. Kreatif dikit. Emang lu yang nyiptain kata-kata begitu? Iya juga ya. Lu inget baik-baik lih kata-kata gue nih. Jangan pernah nyampurin urusan cinta sama usaha. Soalnya ilmuwan asal Finlandia menemukan lih, di dalam cinta ada butiran-butiran yang sangat mematikan. Kalau sampai dicampurin ke urusan, bisa mati usaha lu lih. Ilmuwannya namanya siapa, Mang? Namanya Keling apa siapa tahu, lupa gue. Emang ada orang Finlandia namanya Keling? Makanya liburan ke Finlandia, Kem, biar lu tahu. Emang lu udah pernah ke Finlandia, Mang? Komen mulu lu, kayak mama Facebook. Udah li, intinya lu harus profesional li dalam menjalani hidup. Jangan sampai keuangan lu hancur gara-gara cinta. Kalau keuangan lu hancur, gawat li. Gawat ngapa, Mang? Ntar kalau gue minjem duit sama siapa ayo? Iya juga ya. Wah, kek, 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 kek. Ya, Mang, gua juga gak tahu apa yang gua rasain. Rasanya hidup tapi mati, Mang. Bingung dah gua, hidup tapi mati. Udah lu lupain semua yang nyakitin lu. Lu ikhlasin semuanya li. Kalau kita ikhlas, hidup akan terasa lebih indah li. Termasuk utang-utang kita ikhlasin ya, Mang. Wah, kek, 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 kek. Termasuk itu juga, Kem. Bisa aja lu, Mang. Ya udah, saya buka warung dulu ya, Mang. Kasih saran terus dah buat Jali biar dia sadar. Selama gua, Jali akan baik-baik saja, Kem. Saya percayakan Jali sama Mang Toing. Ya udah ya. Udah li, ikhlasin urusan cinta li. Kalau nyalunyet, pasti dia sedih banget li. Ngeliat anaknya patah semangat. Iya, Mang. Ya udah kalau begitu, gue minjem cepet li buat makan. Nih, Mang, udah buat lu aja. Alhamdulillah, beruntung banget dah lu li punya mamang kayak gue. Ya udah li, gue balik ya. Ingat li, jangan terbawa arus-arus cinta lagi. Iya, Mang. Beneran ini mah, ayo disuruh nyuci sebanyak ini. Mau nyuci apa mama usir dari sini? Gak ada pilihan lain apa? Ada pilihan ketiga. Alhamdulillah. Apaan mah? Papa mau, mama kirim ke barak mau. Dah, kagak dah. Yaudah nyuci aja. Makanya jangan komen mulu. Udah cepetan cuci tuh pakaian. Iya. Bener kalau kata Mang Toing, jangan sampai nyampurin usaha sama urusan cinta. Jadi kusut kayak benang gelasan. Dah, tapi gimana caranya ya? Assalamualaikum, Najali. Saya lihat dari kejauhan, sepertinya Najali sedang kebingungan dan ingin bertanya. Tapi kepada siapa? Iya, Tad, saya lagi galau, Tad. Kalau boleh saya menjawab, silakan bertanya kepada saya. Siapa tahu saya bisa membantu menyelesaikan masalah Najali. Saya bingung, Tad. Gimana caranya memisahkan masalah cinta sama usaha biar kagak berantakan, Tad? Baiklah, akan saya jawab. Cinta dan usaha, dua makna yang berbeda, namun tetap butuh perjuangan yang sama-sama berat. Ketika kita sedang jatuh cinta, jangan terlalu jatuh, karena saat kita jatuh akan terluka, dan luka akan membekas, dan bekas luka susah dihilangkan. Maka dari itu, kita harus belajar ilmu ikhlas. Belajarnya di mana, Tad? Ilmu ikhlas tidak ada pelajarannya di universitas manapun. Namun, ilmu ikhlas bisa datang sendiri ketika kita diuji dan disakiti berkali-kali. Sampai sini paham, Najali? Ya, Tad, paham saya. Ya sudah, sekarang Najali tidak usah bersedih terlalu larut. Itu hanya membuat air mata kering, seperti dompet saya yang kering. Andainya masih ada, pasti saya bisa nangis di pelukannya, biar bisa lebih tenang, Tad. Kalau memeluk bisa membuat Najali tenang, ya sudah, peluk saja saya. Anggap saja Najali memeluknya Najali. Emang boleh, Tad? Silakan. Makasih ya, Tad, udah bikin saya lebih tenang. Ya, sama-sama Najali. Nya, maafin Jalinya. Jali janji nggak galau-galau lagi. Ah, nya, nya. Andai Kamu tahu Najali?